Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kaum muslimin, kaum muslimat sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhariban Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang mubahgia raya nyoe ka neupeusapat geutanyoe bak saboh teumpat nyang cukup mulia. Tameulakée bak Allah lagée sebagaimana Allah peusapat bak teumpat nyoe, singoh uroe akhirat geutanyoe banmandum beugeupeusapat lam syurga Jannatun Naim. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, seumoga singoh uroe akhirat geutanyoe beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin nyang muktabar keduanya tameulakée, singoh ngon para ulama geutanyoe beusaboh jalan menuju syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim peuhormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik Beurawang dan seluruh perangkat gampông Beurawang. Takzim peuhormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan unsur kepemudaan. Takzim peuhormatan lôn tuan nyang istimewa kepada aneuk yatim, yatim piatu dan aneuk piatu. Takzim peuhormatan lôn tuan kepada abu, abati, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta seluruh hadirin dan hadirat sidang pendengar dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim peuhormatan lôn tuan kepada sahabat lôn tuan Teungku Khairil Anwar. Takzim peuhormatan lôn tuan kepada Teungku Sofyan dari vokalis Salsabil. Mak, nyoe lakée meu'ah, peue lôn nyang kureueng kalon media, atawa aneuk hinoe nyang ka carông-carông? Ilôn lagu at nyoe nyan barô phon lôn deungoe. Bék ilée dik, lagu bunoe bak TikTok, bak YouTube. Oh. Lôn jak dakwah 2004 mulai. Tapi lôn hana media sapeue pih. Lôn nyang na media tok saboh mak, yaitu WA. Lôn hana Facebook, lôn hana YouTube, lôn hana Instagram, lôn hana peue lom, TikTok. Jadi lôn kalon uroe nyoe teungoh ramé-ramé bak TikTok. Ilôn meulôn tuoh tan TikTok. Bahkan ilôn sigoe lôn kalon nyang nan jih nyang geuseubut-seubut bunoe nyan. Bahkan lagu nyoe barô nyoe lôn deungoe. Berarti aneuk miet hinoe bèrèh-bèrèh. Nyang yo lôn bunoe mak, akan timbul generasi-generasi nyang cinta lagu hana cinta dakwah. Aci neukalon, watée lagu cukup ramé aneuk miet, watée dakwah ka ijak. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe meunyoe nyoe keujadian mak, nyang phon that salah Pak Sopian. Ilôn lôn jeuet peugah gobnyan, kareuna gobnyan ka agak o. Meunyoe na gobnyan ada jeuet cit, sabab ngon, leubeh tuha gobnyan ngon lôn. Aneuk miet jeuet ikheun lagu nyan beureh. Ilôn barô phon lôn deungoe lagu nyan malam nyoe. Insya Allah. Beureh. Ka mak, tamulai bacut-bacut. Aneuk muda Beurawang luar biasa lôn kalon. Mak, lôn ceurita bacut. Nyoe gampông nyoe gampông luar biasa, mak. Pakon meunan? Meurumpok ngon lôn dua goe ka ureuëng gampông nyoe. Biasa meunyoe gob jak undang dakwah keunoe teungku, hantom jak lé bak teungku. Jareueng. Jareueng jak bak teungku dakwah. Paleng telepon ataupun miss call. Na nyang miss call. Jadi watée geu-miss call teungku, tanyoe nyang telepon gobnyan. Jadi gobnyan hana habéh pulsa, tanyoe nyang habéh pulsa. Tapi di ureuëng nyoe teungku, masya Allah, meurumpok ngon lôn phon di Bireuen, malam geuwoe bak Allah Abu Tu di Blang Blah deh. Meurumpok nyang keudua geujak keudeh u rumoh tu. Geujak keudeh u Lhokseumawe, bak ulôn tuan, geujak peumulia ulôn tuan. Nyang jak watée nyan Teungku Khairil Anwar, ketua panitia nyang bunoe nyang peugah haba preman nyan, na gurée lom bunoe lôn kalon nyang jak keunoe. Na padum-padum droe teuk. Memang jak hana meuhi jak bak teungku. Ala kadar, hai beulaku nyan. Dari tanyoe hana peureulée jak bak teungku peureulée pakèk-pakèk syurban, pakèk-pakèk nyoe jih. Tapi nyang peureulée keuneuk peugah mak ngon ayah, Pak Geuchik meunyoe na deungoe mantong, nyang peureulée keuneuk peugah adalah berarti ureuëng gampông droe mantong jroh. Meunyoe mantong geujak bak teungku, meunyoe mantong geujak takzim bak teungku, nyan jak kon jak mantong mak. Mé boh jaroe lom. Na soe jaroe. Jadi watée nyan ka lheueh geujok péng 500 ribée. Mungkin sisa jih malam nyoe. Jadi ku hai hana tadoh cit kiban keuadaan nyoe. Nyoe atra-atra lagée nyoe peureulée peutimang. Mak, cen kalon HP mak. Seulama na beunda nyoe lôn kalon ka le peurubahan ureuëng Aceh mak. Beutôi mak? Nyang toe jeuet keu jiôh, nyang jiôh cit hana meupat. Seulama na beunda nyoe. Neu HP lôn mak. Ilôn hana HP laén, nyoe sagai. Na saboh teuk teungku, hana lôn peutreun. iPhone. Jadi teungku kan? Lakée meu'ah deh. Neu mak. Uroe jih teuingat lôn, nyoe tapeugah bacut mak. Tapeugah bacut teuntang silaturahmi mak. Uroe jih teuingat lôn teungku, ban tatreun uroe raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Ban tatreun uroe raya tawoe rumoh. Tacôm teuôt mak, ta-uem mak, ta-uem ayah jameun. Alheuh nyan geukheun di ayah di mak tanyoe, "Neuk, kajak bak dapu na saka sikilo kacok, na kupi dua boh, 4 péng na 10 ribée ka geupeulop lam amplop mak. Kajak bak gurée lé." Jak tanyoe bak gurée, com jaroe gurée. Meunyoe lôn kalon jinoe teungku, lhée uroe, uroe raya tanyoe sibok jak bak teutangga, sibok jak bak keuluwarga, sibok jak keunoe keudeh. Meunyoe jinoe seulama na HP nyoe mak, dua uroe sigohlom uroe raya ka takirém peusan. Ketika mata tak bisa memandang, ketika tangan tak bisa berjabat, ketika kaki tak bisa melangkah, hanya kata maaf yang mampu aku ucapkan. Neu mak, ketika mata tak bisa memandang, buta berarti mak. Ketika tangan tak bisa menjabat, jaroe tan lé mak. Ketika kaki tak bisa melangkah, capiek ureuëng nyan mak. Neu uroe nyoe, nyoe lakée meu'ah. Maka adik-adik lôn sekalian, adik inong-inong, adik dara-dara lôn, adik agam-agam lôn, pemuda-pemuda lôn. Berhati-hatilah sebuah benda nyoe. Nyoe ka trok saboh ayat Allah mak. "Walan tardha ankal yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi, Nasrani tidak akan pernah rela kepada kita sampai kita mengikuti agama mereka. Memang hana ijak awaknyan keunoe, ya ikot tanyoe keu agama awaknyan mak. Tapi awaknyan ipeulaku geutanyoe nak tuwoe keupada agama droe keudroe mak. Lakée meu'ah. Beutôi lagée geupeugah lé Teungku Sofyan meunoe. Nondum ka lalo mak. Na nyang lalo ngon TikTok, lalo ngon YouTube. Abang. Nyai gobnyan ho ngon jak peugah droe YouTuber Bireuen. Pat ngon duek peugah droe YouTuber Bireuen. Nyang yo singoh uroe akhirat hana geuhôi YouTuber Bireuen. Nyan nyang payah. Geutanyoe watée meurumpok ngon gob, watée meuturi ngon gob, bék kheun nan droe YouTuber Bireuen. Tapeugah droe teuh nan. Karena singoh uroe akhirat hana geuhôi YouTuber Bireuen. Mau puta-puta lam neuraka, nyang peureulée keuneuk peugah mak sekalian, ayah sekalian, di geutanyoe ban bandum uroe nyoe laloe ngon media mak. Ureuëng inong laloe ngon media, lôn kalon ureuëng inong saboh sapo na Facebook bak jaroe. Asai duek-duek di ureuëng inong, duek yue bak mamplam peureuté Kak Ani ngon Kak Nah inan, cit ka na peue foto. Di ureuëng agam nyang tuha-tuha pih laloe mak, di gobnyan hana muphom meugeusé. Kadang-kadang bak geusé nyan ija krong rot. Hana muphom meugeusé, peumangat sagai, nyang penting geusé gobnyan. Di aneuk muda peue tapeugah lom mak. Di aneuk muda cit 24 jeuem HP meunoe geupék, maka peureulée nak peugah. Aneuk dara gawat lom. Bak-bak tutue dong jinoe. Jameun ureuëng jameun teungku idong bak tutue yoi. Aneuk jinoe idong bak tutue teungku. Peue teuma tujuan? Foto. Lakée meuáh mak. Dek, peugah bak kah nyang dara-dara, dek. Meunyoe kah cantik, adak hana payah ka foto, cantik cit. Nyang gawat kah lawét nyoe, dek, bak foto cukôp cantik, watée asli cukôp ngeuri, dek. Nyan nyang yo, dek. Mak, aci neukalon foto lôn, mak. Aci neukalon keunoe beugét-gét. Kan hana that jiôh beda antara foto ngon asli. Mungken nyoe foto agak meuedit bacut mantong, tapi bak asli mungken agak sama maméh ngon bak foto. Aci neukalon di sampéng lôn. Keu meuáh Pak Geuchik. Ilôn lôn bayang bunoe Pak Geuchik lôn pike cit ureuëng Timur Tengah. Neu, i Pak Geuchik boh idong mantong siuroe sidom jak. Nyan meunyoe jak siuroe sidom jak bak boh idong nyan hana jeuet. Lôn kalon laén-laén boh idong nyan, masya Allah. Peureuté awak rhot boh putéh di boh idong tu. Lôn kalon Pak Geuchik saboh agak beda bacut. Neu mak, nyang lucu aneuk dara jinoe bak foto pakai filter ngon HP nyan. Peugöt filter cerah, peugöt filter malam, peugöt filter macam-macam. Watée meurumpok teukeujot-teukeujot teungku. Bak foto cukôp putéh-putéh, insya Allah watée meurumpok itam. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah mak, di geutanyoe bék laloe ngon media sosial. Ka, nyan ka seb tapeugah nyan. Aneuk miet duek aju keunoe, eunteuk aneuk miet abéh dakwah lôn bi péng 50 ribée sapo. Nyang duek inoe, neuk, inoe duek, neuk. Inoe duek. Hana sopan tanyoe duek ateueh nyan. Hana sopan na ureuëng syik kalon, duek inoe. Nyoe aneuk miet jih. Ha, duek ju. Kan beujeulaih jih. Aneuk miet eunteuk lôn hôi ateueh panggong dua droe. Beuh, dua droe lôn hôi ateueh panggong, meunyoe jeuet neujaweueb peurtanyaan ulôn tuan, eunteuk lôn bi hadiah 50 ribée bagi dua. Hai peue urusan droe teuh péng lôn? Meudeh kan neubi droe keudeh. Ka, duek beugét. Nyang ka lheueh jak beulanja-beulanja, nyang ka lheueh jak-jak keudeh jak bloe-bloe jagong, kacang, duek ju keunoe. Nyang bék karu-karu. Nyoe lôn peurati nyoe, empat ilôn na ngon pat. Lôn yue peurati, soe nyang karu, soe nyang cukéh-cukéh ngon, soe nyang hana deungoe dakwah lôn, ha, nyoe hana lôn hôi. Eunteuk lôn tanyong bak ngon lôn, toh nyang hôi. Nyan ban cara teupeutap aneuk miet mak. Rugoe keu rugoe keudeh. Ban tapeugét. Ka, tamulai mak. Mak, baroe mulod beutôi. Alhamdulillah. Mak nyang lam meulasah na meukhanduri. Alhamdulillah. Mak nyang yub tenda na meukhanduri. Mak nyang ikeue hana keunong tenda na meukhanduri. Ilikot-likot na meukhanduri. Bang, na meukhanduri? Hah? Ngon ureuëng agam jeuet tapeugah, gata peugah haba. Nyoe beda peugah haba ngon ureuëng agam ngon ureuëng inong. Meunyoe ngon ureuëng inong meunoe beda peugah haba. Mak, mak na meukhanduri. Na meukhanduri. Meunyoe ngon ureuëng agam payah meunan. Hai pun mesra-mesra that ngon ureuëng agam. Tapi-tapi agam hana mampu binti. Neukalon mak. Bék ilée tameukhanduri keu Nabi. Taniet mantong taneuk meukhanduri keu Nabi geubi pahala di Allah Subhanahu wa Taala. Teungku, Wan, pajan neubi pahala di Allah keupada kamoe nyang meukhanduri mulod, Teungku? Insya Allah lam donya geubi pahala, sampoe singoh uroe akhirat geubi pahala di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deungoe saboh kisah keujadian. Lam masa Khalifah Malik bin Ridwan, sidroe aneuëk muda jiék ateueh kuda, mak. Jiniet mantong, mak. Jiniet mantong meurumpok pahala bak Allah sungguh sangat luar biasa. Sidroe aneuëk muda watée masa Malik bin Ridwan jiék kuda cukup tajam. Rupa jih watée keuneuk itamong lam kota kuda nyan, tiba-tiba kuda nyan hilang kendali, jiplueng keudeh keunoe sigoe. Iplueng keunoe, iplueng keudeh, han ék dikendalikan lé kuda nyan di aneuëk muda nyan, mak. Watée jitamong lam kota, rupa jih na aneuëk raja. Na aneuëk raja nyang teungoh jijak ngon-ngon. Kareuna kuda teuga that iplueng, kuam meusipak aneuëk raja nyan. Alhasil, aneuëk raja nyan meuninggai woe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geuteupeue di raja keujadian nyan, geupeurintahkan, "Oh, peungawal lôn, drop aneuëk muda nyan ba keunoe, keuneuk huköm aneuëk muda nyan." Beungéh lah mak, aneuëk geutanyoe jipok di gob, aneuëk geutanyoe jipok di kuda. Meunyoe alhasil jinoe, aneuëk tanyoe jipok di moto. Beungéh raja. Geukheun bak aneuëk buah geuh, "Nyoe si agam nyan kupancong ulée. Nyoe si agam nyan kupoh maté. Meunyoe memang hanjeuet kupoh maté, kupeutamong lam peunjara, seuumu udeb jih lam peunjara. Icah that lôn. Nyan aneuëk agam lôn, nyan mahkota lôn, nyan aneuëk nyang paleng lôn sayang. Aneuëk nyan akan kuba bak peungadilan sampai maté jih lam peunjara." Mak, di aneuëk muda nyan watée jiteupeue beurita nyan, keunong drop lah aneuëk muda nyan bak peungawal keurajeuen, bak teuntra keurajeuen. Teungoh lam peurjalanan, meuseue hideh di Bireuen keurajeuen, hinoe aneuëk muda nyan jibeurangkat, putra lam até mak aneuëk muda nyan dikheun sikrek sagai lam até, "Ya Allah, seandai jih seulamat lôn daripada huköman nyoe, ya Allah, eunteuk, ya Allah, bak 12 Rabiul Awal, ya Allah, akan lôn meukhanduri keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, nyoe niet lôn, ya Allah, nyoe kaôi lôn, ya Allah. Apabila, ya Allah, lôn seulamat daripada huköman raja, hana jadeh geupancong lôn, hana jadeh lôn geupeutamong lam peunjara, ya Allah, maka, ya Allah, beuneupatéh, ya Allah, lôn akan lôn meukhanduri keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Mak, watée trok dikeue raja aneuëk muda nyan, peue teuma nyang teujadi? Raja nyang bunoe beungéh teukhém-khém, mak. Teukhém raja. Geukheun di raja, "Aneuëk muda, pajan trok?" "Ayo." "Kiban masalah droe ka beureh?" "Kawoe keudeh." "Lôn hana neuhuköm, Raja." "Hana. Tapi keuneuk tanyong bak kah siat. Bék sagai kutanyong ka jaweueb. Peue teuma nyang ka baca lam até, peue teuma nyang ka niet lam até? Pakon bunoe lôn beungéh that, tapi watée kukalon kah hana lé beungéh?" Ikheun di aneuëk muda nyan, "Lôn hana kumeulakée sapeue, hai raja. Lôn hana kupeugah sapeue, hai raja. Nyang na kupeugah saboh kata sagai. Meunyoe lôn beubaih daripada huköman nyoe, lôn akan lôn meukhanduri keupada Rasulullah bak 12 Rabiul Awal." Ét tingkat geuniet mantong, mak, meurumpok pahala bak Allah, hana jadeh geuhuköm ngon huköman maté. Ayah mak sekalian nyang kumulia, lôn kalon meunyoe bak mulod, ureuëng inong le that pahala dibanding ureuëng agam. Lakée meu'ah. Dek, na ka kalon mak kah khanduri mulod? Nyang magun mak kah peue ayah kah? Beuraya kajaweueb. Gohlom kutanyong. Nyang magun mak kah peue ayah kah? Nyang jak beulanja capli, kunyét, bawang putéh, bawang mirah, mak peue ayah? Mak, beutôi. Nyang su'ob bulukat mak peue ayah? Nyang kulah beukulah mak peue ayah? Nyang ba keunoe u meulasah mak peue ayah? Mantong mak cit. Na nyang ayah. Nyang pajoh mak peue ayah? Mak na geujak pajoh keunoe u meulasah? Soe le pahala mak ngon ayah? Lakée meu'ah ureuëng agam. Geutanyoe hana musoh dua nyoe. Tapi nyoe logika aneuk miet peugah nyan nyang keujadian rumoh droe teubai keh hana kalon. Aci neukalon, Teungku, lakée meu'ah Teungku di ureuëng inong. Nyoe na lôn peugah-peugah aci neukalon. Geucok keureutah sikrek. Lhée uroe sigohlom mulod geutuléh dum. Bawang putéh 5 on. Bawang mirah sikilo. Capli mirah 2 kilo. Capli kling na i rumoh. Geutuléh ureueng inong. Geuhôi lakoe, "Abang! Abang!" Geuhôi lakoe geuh Teungku. Geujak lakoe geutanyong, "Putra, Dek, abang jak beulanja siat na? Nyoe dua uroe teuk mulod, abang jak u Bireuen, abang jak beulanja siat." Geujaweueb u lakoe geuh. Mak, na seuuem rot? Nyoe lakée meu'ah Pak Geuchik. Lôn su neukalon karab abéh. Nyoe dari phon bak 12 mak sampai malam nyoe gohlom na pré meusimalam. Teuh lôn peugah. Kadang-kadang hék teuh. Rumoh jareueng tawoe. Nyoe curhat bacut. Nyoe hai. Jareueng that woe rumoh lawét nyoe, mak. Ayah. Rak tuwoe. Ayah, ayah jak bloe nyoe bahan keu mulod piôh ayah. Neukheun di ureueng agam. Hai dek. Ayah rhah meunan nah. Ilôn sibok kujak jauh pasai. Kalon bawang, oke, boleh ada nyang buat. Kajak kau. Geukheun di ureueng inong, man ilôn hanjeuet kujak Honda kiban teuma. Hai, kapakat sini sampéng rumoh sideh ka geujak cit. Jih kuyakin ikei lakoe jih han item jak cit. Kajak ngon kah mantong. Nyoe cit, ha? Ah, bèk bangai ka. Lheueh han geutem bangai keu lakoe peurumoh geuh lom. Jaklah dua aneuk mak. Bak jak mantong ka meurumpok pahala untuk jak bloe bahan mulod. Honda Kak Ni ngon Kak Nah, Kak Nah nyang ba, Kak Ni duek likot. Jak beurangkat mak. Lakée meu'ah. Neu ureueng inong. Watée trok keudeh u pasai, beda ureueng inong ngon ureueng agam jak beulanja. Meunyoe ngon ureueng agam jak beulanja sigoe-goe geutem, geujok phon sagai bak ureueng meukat. Hai ka pasoe, Bu, ateueh 10 minét kubalek lom beugaleueng hai meunandum. Ureueng agam meunan cara geubeulanja mak. Pakon teupeu Teungku? Kana lôn tukang beulanja. Ilôn kulakée meu'ah, payah beulanja aku. Tahe. Ilôn kon yo kupeurumoh mak. Sayang. Ha, yo cit. Ladu ureueng agam peugah meunan ilôn hana yo peurumoh sayang, padahai cit yo. Di ureueng inong ék geupike mak, geukheun bak ureueng meukat, "Dek, plastik saboh." Sab geujok plastik. Bawang sineuk-neuk geucok mak ikei nyan hai geupike sagai. Geucok bawang sineuk-neuk, sineuk-neuk, sineuk-neuk geupeuduek mak. Geutimang lé, oh, 7 on barô. Nyoe bawang barô deh, ya. Nyoe pajan trok barang lom. Ka lagée toke gobnyan pih na. Ka abéh meusapat meunandum keunoe keudeh mak ngon ayah sekalian, putra yang terjadi. Kemudian puwoe lah u rumoh. Trok u rumoh, sab. Meunyoe bunoe jak u kota ngon bajée cantik, jak u kota ngon bajée uroe raya, trok u rumoh gantoe ngon bajée beuhe. Tet, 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 tet. Keunonglah bajée daster. Berjuang. Nyan jilbab-jilbab hana lé aju, kamat inoe jilbab. Di bajée daster nyan raya geuti. Di bajée daster nyan lakée meu'ah mak raya takue. Watée geutikui meusaboh deuh. Watée geutikui ék geumat-mat sabe-sabe mak. Itu ku kon teupeu lagée nyan, peurumoh kée pih lagée nyan. Meundeh ka geupakée atra raya-raya meunan ka bah beudeuh lé ju. Tapi meunyoe deuh nyan mak, insya Allah bu-bu mulod hai deuh. Raya kulah nyan ngon kulah jih, mak-mak sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ureueng inong le that pahala nyan kalon hai, ka geuduek ju inan. Kadang-kadang mak geukuu keudroe. Geuramah keudroe, geupéh asam keudroe. Ureueng inong, ureueng agam pat, ideh bak keudè kupi. Cerita ngon ngon. Oke, mulu. Ai, manok lebo usi. Nyan pi manok kèe saboh dua boh. Dan manok gok dua boh. Cok lé teupo, pokok jih ka kusi laju. Peugah bak ngon lom. Kiban, na peugah beulukan rumoh. Na. Hana lé, dua boh mok kan. Keurija mubeuôk dan ôk nyang raya sagai. Kema. Ka abéh masak poh 11 Teungku, poh 12 pajoh mulod, geukheun sigoe teuk bak rumoh. "Abang!" Bak keudè kupi geuduek. "Abang!" Woe lom lakoe. Teungoh taéh pih meunoe mak nyan. Teungoh-teungoh taéh meunoe. Nyan Teungku. "Mak, ka, geuwoe lakoe, pura lé, bang nyan aba siat na." "Alah, kaba keudroe kau ju, masak lôn ba ureueng inong nambah ngon mantong na." "Dek! Eh!" Aneuk geuhôi lom. Nyang keudroe geuh han geuba. Jak keunoe pajoh. Nyang na sagai pajoh juragam ramé-ramé. Meunyoe bak lôn peugah mak, singkat cerita dan neuk peugah, ureueng inong rayeuk that pahala watèe khanduri molod. Mak-mak sekalian, nyang neusie manok lawét nyoe bèk yo neugadôh manok. Lakèe meu'ah mak. Ban-bandum nyang khanduri baroe. Bahkan malam nyoe lôn deungoe na sie kaméng lom. Beutôi ketua pemuda? Oh, beutôi ketua panitia? Na sie kaméng lom. Nyang pat ka iduek dua, ketua pemuda ngon ketua panitia. Kapah dua nyan. Ka lheueh meukeuluwarga dah? Mandua ka lheueh? Oh, bèrèh lagot keuh. Ya, hana lagot YouTuber. Jadi, mak, mak, aci neukalon. Meunyoe neumeukhaduri saboh iték akan geubalah iték di Allah. Bèk yon. Meunyoe neumeukhaduri saboh leumo akan geubalah leumo di Allah. Meunyoe neukhaduri saboh mok breueh akan geubalah di Allah. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan. Teungku, geutanyoe udép meunyoe peureulèe beureukat lam udép, seudeukah bèk tinggai-tinggai, Teungku. Meunyoe ureueng jak u blang lakèe meu'ah, watèe ka trok bagian jak u blang, watèe ka trok nisab, Teungku, bèk tuwoe peuteubiet zakeuet, Teungku, kareuna ngon nyan kheueh nyang peugleh hareuta. Meunyoe tanyoe na meukat, Teungku, bèk tuwoe watèe na laba peuteubiet zakeuet. Bahkan nyang bunoe geupeugah na pembebasan tanoh, meunyoe memang na keuleubehan-keuleubehan raseuki, jeuet taseutôt bak Teungku Imum, jeuet tajok bak geuchik, Teungku. Maken le tameuseudeukah, insya Allah maken neubi keuleubehan di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak, umat Nabi Musa udép gasien tok-tok, mak. Lakoe binoe udép gasien tok-tok. Nyoe malam nyoe permintaan panitia, mak, lôn geuyue peugah seujarah Nabi, eunteuk, mak. Malam nyoe panitia geulakèe bak lôn, "Teungku, malam nyoe ureueng tuha-tuha kamoe di Beurawang geulakèe peugah seujarah Nabi." Eunteuk gurèe. Mak, lakoe binoe bak jameun Nabi Musa geuudép dua cukôp gasien. Geukheun di peurumoh geuh bak lakoe, "Abang, tanyoe neukalon udép tanyoe, Bang. 10 thon tameukawen hana lom na peurubahan, Bang." "Ah, Dek, kiban cara man, Dek?" "Bang, kalon, Bang. Tajak bak Musa jeuet. Musa geuteurimong doa di Allah. Musa kayém geupeugah haba ngon Allah. Talakèe tanyoe beukaya jeuet." "Oh, cocok, Dek. Tajak dua teuh jeuet." "Jeuet, Bang." Beurangkatlah dua bak Musa. "Assalamualaikum ya Musa." "Waalaikumsalam." "Peue na?" "Lôn Musa na peumintaan bak droen. Kamoe 10 thon ka kamoe meukawen lam keuadaan gasien sabe-sabe, Musa." "Kiban cara teuma?" "Meunoe Musa, talakèe lah bak Allah gata. Gata kayém tapeugah haba ngon Allah. Gata kayém tabeucakap-cakap di ateueh Bukét Tursina ngon Allah. Talakèe Musa, keu kamoe nyoe beugeubi leubeh raseuki bacut di Allah Subhanahu wa Ta'ala." Mak ngon ayah sekalian nyang geupeumulia di Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Musa geuleueng jaroe, "Ya Allah, na neudeungoe kon peue nyang geulakèe di hamba umat nyoe, ya Allah? Neubri, ya Allah." Neukheun di Allah, "Lôn bi keu hamba Lôn, Lôn bi keu umat Droe, hai Musa, tapi na catatan, Lôn bi keu umat Droe kaya sithon sagai." Mak ngon ayah sekalian, umu 2 buleuen kaya aju-aju, mak. Mak. Meunyoe gasien seutia ko, toh neupiléh? Gasien. Nyan lakoe na piléh. Lakée meu'ah Teungku. Peue teuma beda kaya ngon gasien ureuëng jinoe Teungku? Meunyoe ureuëng gasien, ureuëng inong hana seutia. Meunyoe ka kaya, agam nyang tan seutia. Ureuëng inong tak sanggup diam dalam kemiskinan. Ureuëng inong han ék geutheun gasien. Pakon? Karena ureuëng inong fashionable. Karena ureuëng inong peureulée solek, ureuëng inong peureulée make up, ureuëng inong peureulée MS Glow. Ureuëng inong peureulée bajée barô, maka ureuëng inong asai ka gasien, teutap ureuëng inong nyan hana ikhlas geuudeb ngon lakoe nyan. Meunyoe ka gasien, abang. Hai kuteun ngon droeneuh. Jameun neupeugah droeneuh direktur. Jinoe cit neukalon, becak neuh, bang. Bang, di ureuëng inong asai ka gasien ka han ék geupike. Nyan geuduek sabe-sabe ngon-ngon sabe-sabe. Peulom ka ureuëng inong ka mulai-mulai kalon Shopee nyoe. Imeusu lé bak HP. Shopee. Shopee. Nyan sigoe imeusu Shopee Teungku, sigoe meutat-tat ureuëng agam. Pap ma. Shopee. Pali. Shopee. Ureuëng agam ya Teungku imeusu Shopee pakon? Péng teubiet. Ureuëng inong tak sanggup dengan kemiskinan. Ureuëng agam watée gasien, peue teuma nyang geupeugah? Saba dek e. Ka saba dek e. Insya Allah thon ukeue kaya. Insya Allah thon ukeue kaya. Di ureuëng agam. Tapi meunyoe ka kaya mak, ureuëng agam hana lé seuti. Berapa banyak ureuëng agam-ureuëng agam kaya kemudian mencari istri-istri baru. Di ureuëng inong asai ka kaya biasa mantong. Nyang penting watée jak bak pesta na bajée barô gobnyan ka keunong seulop cingklot. Masalah lakoe boneng itu luar biasa. Nyang penting gobnyan beukaya sagai. Ureuëng inong asai ka kaya, asai ka keunong bajée barô, asai ka keunong Honda Nmax, asai ka keunong moto, asai ka keunong bajée mantap, ureuëng inong ka jeuet pakon, ureuëng inong memang ditakdirkan menjadi kaya. Ureuëng agam asai ka kaya, ka mulai. Patah di mana, Dek? Bireuen ya? Abang di Beurawang ni. Ah, di Beurawang abang. Itanyong di tinong nyan, "Emang istri abang kenapa?" "Nggak ada. Dia nggak tahu kita kayak mana. Udah kurang-kurang setia." Ureuëng agam. Na saboh syair Arab mengatakan, ingat, "Al-mahabbatul ula la tunsa fiha," cinta pertama tak akan terlupakan. Adak hebat that inong keudua, karena tanyoe kon nabi. Adak cantik that inong keudua, tapi cinta yang paling hakiki, cinta yang paling abadi, Kak Ramlah di rumoh. Beutôi, mak? Beutôi. Na cinta keu lakoe phon. Lôn kalon meunoe keuhai. Di ureuëng agam meukawen dua lhée, mak. Watée sakét teutap bak peurumoh. Pasti. Ureuëng agam, ureuëng inong kok brat seutia, mak. Neu ureuëng agam sakét. Ureuëng agam keunong stroke tu. Geuhôi lakoe. "Eh. Eh. Dek, eh," geukheun. Ka mulai meunan-meunan. "Eh." Geujak peurumoh keu teungku. "Peue, bang?" "Ayo. Ayo." "Peue abang peugah?" Geupeutoe geulinyueng, "Peue abang peugah?" "Ayo." Sampai payah hôi aneuk miet, "Dek, noe kajak kadeungoe that peue geupeugah ayah tu." "Peue ayah?" "Ayo." Bibu, mak, bibu. Oh, ayo. Ka meunan tu. Tapi ureuëng inong teutap mahai, geucok makanan, geucok bu, geusuap keu ureuëng agam. "Ajoh, ayah." "Oh." Nyan watée teungoh geuseuleueng klik lah. Hei! Na nyang klik watée teungoh geuseuleueng, mak. Tapi hana teuingat, abéh pajoh bu geulakée lom. "Eh. Eh. Eh." Cok ié culok lam babah nyan. Ureuëng agam kureueng seutia. Meunyoe ureuëng inong sakét stroke, meunyoe ureuëng inong sakét lagée nyan, ék mungken tanyoe agam akan seutia? Tidak kupercaya. Nyan meunyoe ureuëng inong nyang sakét, mak, baru geuteuk, "Abang, abang, ija lembot, ija cok, oh, ija cok lembot, tapi," geukheun, "Dek, kacok ija lembot keu mak siat." Meugeucok hai keudroe. Nyan meunyoe ka sakét peurumoh, "Dek, pat ka siap-siap yôh. Rab meuninggai." Karab meuninggai geupeugah peurumoh. Maka lakée meu'ah, mak, leubeh gét udeb seudeurhana tapi bisa bersama daripada Teungku na mangat jeuet keu ureuëng kaya. Teungku na pernah jeuet keu ureuëng kaya? Gohlom. Tapi lôn rasa mangat that tanyoe jeuet keu ureuëng gasien, mak. Mangat that taék Honda, taék moto, mak. Neukalon meunyoe taék Honda, mak, peurumoh timat inoe. Hinoe mat di peurumoh teuh. Kadang-kadang putôh aneuk-aneuk tip. Bak itarek, mak. Seb bahagia, takheun bak peurumoh teuh. Adik, bèk imat inan, teuh putôh aneuk tip. Pat cit imat, uyueb bacut kah inoe. Iramah fa-fa teuh keudeh. Sigoe-goe tarém lé. Cukup brat bahagia. Asai ka na moto na bahagia. Watée moto hana lé bahagia, mak. Lôn ka lôn rasa, mak. Jameun watée Honda, sabe-sabe likot. Kadang-kadang watée peurumoh tagak tumbon, mak, insya Allah meujungkat Honda-Honda, mak. Ikheun aneuk muda, "Ah, ineuk po Honda, ah? Ka ineuk po, Kak Ani ka 60 hayat likot, mak." Tapi watée ngon moto teungku hana lé bahagia. Neueu peurumoh di sampéng. Meuseu taneuk mat. Jeuet tamat. Taneuk mat keunan ikheun. Gede, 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 jaroe, jaroe, gede, keunoe, keunoe, bagong. Atau ineuk mat tanyoe. Pu keunoe, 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 gede, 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 gede. Ijak gah-gah gom tu. Maka leubeh mangat udeb gasien. Bak maté mangat ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Maté mangat jeuet keu ureuëng gasien. Neueu ureuëng kaya maté sép hék gu. Ureuëng kaya maté hék that teungku. Sakét. Ijak aneuk tu. Ijak aneuk ikheun, "Papa sakit ya?" Peugah haba hanjeuet lé, "Papa, kita bawa ke rumah sakit Fauziah Bireuen ya." Ba tijik bak rumoh sakét, Buya, ngon ambulan. Keudeh bak rumoh sakét Fauziah Bireuen. Bak rumoh sakét Fauziah keudeh. Watée trok keudeh rumoh sakét Fauziah ikheun, icék. Icék ku, rumoh sakét Fauziah. "Ah, lakée meu'ah, Dek. Nyoe ayah, nyoe. Tulông ayah lôn, Bu. Lakée meu'ah, Dek. Nyoe payah taba bak rumoh sakét Zainal Abidin, ha. Pakon? Hana alat kamoe inoe." Aku deh lom. Bak rumoh sakét, watée trok bak rumoh sakét Zainal Abidin, periksa lom. Lakée meu'ah, ini aneuk, nyoe. Dek, lakée meu'ah beuh. Nyoe sang payah ba u Jakarta. Pakon meunan? Kamoe hana alat. Shh. Hai, bèk karu. Di awak ba kuih di kapah, watée kée duek unom kuih kan. Asai ka taék nyoe kana kuih. Itu nyoe bunoe sép deuk tu. Taeu di nyoe hinoe. Pah panitia. Ambek lé singoh-singoh lagée. Watée teungku teungoh geuduek, peuduek ju kueh-kueh, peuduek kupi-kupi, peuduek teh-teh ju. Nak teungku geujieb cit nyoe ka bunoe tahu. Ngon keu ngon ie putéh nyan, oh, tajép tatok ié lé, tajép tatok ié lé, tajép tatok ié lé. Watée ka taék tanyoe ka mulai ka kueh, ka nyoe, ka jéh, adéb teubiet laén-laén lom. Tanyoe nonton inoe kalon awak nyan pajoh tu. Awak nyan lé ceuramah tan pajoh nyang na le sagai. Yo, hai. Sakét até. Eh, kalau. Hai na geude kueh, hana payah peuduek geude. Sama-sama tateundeuk mantong. Ka mak. Na deungoe mantong. Keudeh Banda Aceh, mak. Trok Banda Aceh peue ikheun. Lakée meu'ah, Pak. Lakée meu'ah, Pak. Pak payah ba keudeh u Jakarta. Ba keudeh atau Medan. Bak rumoh sakét terkenal di Medan niku. Rumoh sakét Columbia Medan. Trok keudeh AABK. Payah ba keudeh u Penang. Payah ba u Singapura. Lakée meu'ah, Pak Geuchik. Hai, ureuëng-ureuëng kaya di Aceh, mak, hana jak mubat inoe. Emang, ureuëng kaya-kaya di Aceh hana jimubat bak rumoh sakét umum, beuneupatéh. Ureuëng kaya-kaya di Aceh hana jimubat bak puskesmas. Pat jimubat, rata-rata ureuëng kaya hideh Penang jimubat. Kok teupeu Teungku? Lhée goe lôn jak keudeh mak, man lhée goe meurumpok ngon ureuëng Aceh. Lôn mak lewat nyoe hana lé mubat inoe. Barosa batuk, Penang. Batuk Penang. Barosa sakét geulinyueng, beurangkat. U Peneng. Sakét batuk lom, U Peneng. Pakon lôn peugah meunan Teungku? Ubat bak tanyoe hana jeulaih. Maken pré, maken hana jeulaih. Beutôi? U Peneng jak mak. Ék kapai lôn. Man Teungku, peue beda peungobatan i Peneng ngon peungobatan inoe di Aceh, Teungku, na beda? Beda. Neukalon. Meunyoe tajak rumah sakét di Aceh ni, sama na tamong. Sakét. Tatanyong bak awak perawat, "Kak, ruang batuk, Pak?" Itunyok meunoe, "Bapak jak aju, lurus, enteuk belok wie, belok uneuen, lurus aju, belok wie bacut ka trok." Paih tajak, ka mamèt. Nyoe, i Peneng kon meunan, mak. Watèe lôn jak, mak. Habéh cok nomor, ituléh inan, "Batuk paru-paru, lantai 3." Sab lôn dong ikeue lift, mak. Na perawat saboh, tari kak nyan. Hai purta, tadi tapeugah tadi. Awak Malaysia, mak. Tari perawat nyan. Itanyong, lôn tanyong, "Cik, di mana ni?" Hai basa Malaysia. Ilôn jeuet bacut. "Ah, di mana ni?" "Oh, ni lantai 3 lah." "Ah, cik dari mana?" "Indonesia." Lôn peugah. "Oke. Ah, ikut saya lah." Ikot jih, mak. Neukalon? Hana ipeutunyok, ikot jih. Jih ikeue lôn likot. Hinan kon karab puléh keu lôn. Sak bijak sak. Seulama kuikot jih batuk-batuk hana lé. Nyan ban ku bak gob. Watèe taikot jih batuk-batuk hana lé. Watèe trok ikeue ruangan, ku ikheun bak lôn. "Tunggu sini ya. Nanti ati nomor antrian dipanggil." Lôn peugah, "Ya, ya, ya, ya." Na siat ka ihôi lôn, Junaidi bin Ilyas, Indonesia, Aceh. Tamong. Ieu mak. Indonesia ya? Ya. Cikgu ya? Ya. Merokok ke? Ke. Hai lôn hana lôn pi rukok. Merokok ke? Ke. Mengopi ke? Ke. Oh, tak mengopi? Tak. Ilôn kupi hana, rukok hana. Ikheun teuk, "Oke, kita ronsen sejenak ya." Ya. Jak ba ronsen mak. Bak gob Teungku watèe ipeutamong alat ronsen Teungku, na alat droe Teungku. Plak iculok lam ronsen, alat droe. Itanyoe kon Teungku. Hinoe kalon. Icok aju ronsen nyoe. Bak lampu Teungku. Ikheun lé perawat. Bolong paru-paru. Paru-paru tanyoe bolong ipeugah. Padahai lampu rusak Teungku. Awaknyan na lampu droe Teungku. Ikheun, "Ini baik paru-parunya ni." Ya. Ini ambil obat. Ijok ubat kuneng 20 neuk, mirah 20 neuk. Peue ikheun, "Tak usah balik lagi ya." Hai pi balek lé Teungku meunyoe bak gob tamubat. Bak tanyoe gohlom tawoe kayue balek. Meunyoe bak tanyoe gohlom tawoe ikheun, "Nyang bèk dua Teungku beuh, minggu keue balek lom Teungku beuh." Minggu keue ka balek lom. Ji tuléh meunoe-meunoe Teungku. Tateupeue dan. Watèe ta-eu ubat ka bodrek, bodrek mak hana noh baca dia. Nyoe lakèe meu'ah. Aneuk muda, aneuk muda, aneuk muda meunyoe ka beureh duek aju. Aneuk muda bèk wéh-wéh lé. Ada silap-silap gob. Duek aju. Mak, nyang peureulèe keuneuk peugah, ureueng kaya iba keudéh mak. Trok keudéh u Peneng, icok alat mak, ka brat paru-paru. Ureueng kaya bunoe. Ikheun di Peneng. Ka habéh péng 350 juta, ikheun bak aneuk. "Dek, kamu anaknya? Ya, bawa pulang. Ini umurnya nggak lama lagi." 350 juta habéh péng, payah puwoe keunoe u Beurawang, trok u Beurawang dua uroe, meurumpok sanak famili, meurumpok keuluwarga, ka meuninggai. Meunyoe ureueng gasien kalon mak, sakét geumalam. Ujeuen u raya. Geujak peurumoh geuh, "Abang sakét nah." "Ah, kacok ija leumbot ya." Ka itôb ija leumbot. "Abang tajak puskesmas ya." "Bèk, hana peue inoe mantong." "Abang batuk nyan, tajak puskesmas ya." "Bèk, pat aku bloe ubat, ubat jampue nyoe, kacok siat. Ateueh mèh, kacok siat." Rupa jih na dua macam ubat ateueh mèh. Na ubat sakét ulèe, na ubat sakét pruet. Bah maté lampu salah meucok ubat, meucok ubat sakét pruet mak. Geujok keu lakoe, geuklak pajoh. 5.000 maté lakoe. Mangat jeuet keu ureuëng gasien, peue jeuet keu ureuëng kaya. Mangat jeuet keu ureuëng nyang biasa-biasa, hana kaya that, hana gasien-gasien that. Dek, kak. Di ureuëng kaya bunoe mak, geukheun bak rumoh, "Abang, ingat bang beuh." Ka meunyoe karu-karu bék dikeue lôn duek, beuyôh deh. Meunyoe karu-karu beuyôh deh. Kiban peugah haba, peugah haba, pak karu duek. Ilôn hana yo keunoe. Walaupun gampông droe keudeh. Ci duek ju beugét. Sibok that ngon ié ngon nyoe ngon jéh, ngon ié ngon nyoe ngon jéh. Duek ju. Tanyoe meusapeue lom tajih. Mak, dikheun bak peurumoh, "Abang, kiban cara, Abang?" "Peue kiban cara, Adik?" "Sithon geubi di Allah sagai kaya tanyoe, kiban cara?" "Hom bak adik, kiban na cara bak adik?" Geukheun mak di ureuëng inong nyoe, "Bang, meunoe jeuet. Itanyoe mulai uroe nyoe tapeuleueh meuseudeukah jeuet." "Oh jeuet, kiban cara?" "Mak, tapeugét rumoh kos inan tujoh boh. Aneuëk yatim, ureuëng gasien, ureuëng jak lakée seudeukah trok rumoh tanyoe, tabi seudeukah beuleu-leu keu ureuëng nyan. Adak pih geucok pulang kaya tanyoe di Allah, itanyoe ka lheueh tameuseudeukah." Mak, geupeugét teuk rumoh kos tujoh boh. Geutuléh inan, "Soe nyang lewat nyang peureulée éh bak rumoh kos nyoe gratis. Makan pagi, makan siang, makan malam, free bi keu ureuëng nyan." Sie trok aneuëk gasien jok, trok ureuëng miskin jok, trok aneuëk yatim jok, trok ureuëng lakée-lakée seudeukah jok, ban bandum geubi di ureuëng nyan. Peue nyang teujadi mak? Watée ka 12 buleuen, buleuen keu-13, gohlom gasien ureuëng kaya nyan mak. Di Nabi Musa geupantau sabe-sabe mak. Peue cit geupeugah di Allah, sithon ka gasien, hana gasien lagi. 14 buleuen gohlom gasien. 15 buleuen gohlom gasien. Nabi Musa geumeurumpok ngon Allah. Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah, geutanyong bak Allah. Peue neukheun di Nabi Musa, "Ya Allah, bukankah gata ka lheueh tameujanji keu hamba lôn nyan, ya Allah? Sithon gata bi keukayaan lôn nyan, gata tarek pulang keukayaan nyan, ya Allah. Tapi lôn kalon, ya Allah, ka 15 buleuen, ka leubeh 3 buleuen daripada sithon, ureuëng nyan mantong kaya, ya Allah. Pakon, ya Allah?" Neujaweueb lé Allah bak Musa, "Hai Musa, lôn malée meunyoe kutarek hareuta bak ureuëng nyan." "Pakon, ya Allah?" "Kareuna lôn buka saboh pintoe raseuki keu ureuëng nyan, tapi ureuëng nyan geubuka tujoh boh pintoe raseuki keu gob, geumeuseudeukah cukôp le, seuhingga lôn peuteutab ureuëng nyan kaya seuumu udeb sampoe singoh uroe akhirat." Mak mi ayah sekalian, itanyoe meunyoe peureulée beuteutab hareuta, bék kriet-kriet keu bagian aga. Bék yo mak, meunyoe na jinoe mak hareuta, neukubah bacut-bacut sapo keu khanduri thon ukeue. Meunyoe memang maté neuh, han reumpok khanduri keu thon ukeue, tameulakée bak Allah, khanduri nyan teutab meungalir bak droeneuh pahala nyan geupulang di Allah sabe sa. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia, tameulakée bak Allah. Di phon dakwah geutanyoe bak Allah malam nyoe, ya Allah, kamoe nyang ka lheueh meukhanduri, ya Allah, kamoe nyang ka lheueh meubi, ya Allah, kamoe nyang ka lheueh meuseudeukah khanduri mulod, baik ipajoh di aneuk yatim, baik ipajoh di ureuëng gasien, baik ipajoh di ureuëng lingka, ya Allah, neubi, ya Allah, neubalah pahala nyan singoh, ya Allah, uroe akhé. Mak, neungieng keunoe. Keunoe neukalon. Nyoe nak galak neubacut. Itanyoe singoh bangkét uroe akhirat lagée nyoe. Nyoe lagée nyoe. Teuduek-duek lagée nyoe. Lagée nyoe. Bajée hana, luweue hana. Duek lagée ureuëng duek tahiyat akhé bangkét. Man teungku, meunandum teulhon, ha? Na teumé kalon-kalon gob ku. Hana watée. Meusti droeneuh bangkét sampéng lôn, hana nak kalon. Oh, man teungku dakwah nyan agoe. Beres agoe. Ilôn pih meunan. Oh, man kak ni agoe. Makmu that agoe. Hana meurumpok mak. Nyang meunoe bangkét. Ureuëng nyang le meuseudeukah mak, geujok bajée di Allah, geujok pakaian di Allah. Tadong-dong mak. Jadi tanyoe geupeugah teungku lam kitab, lam padang mahsyar tanyoe meunoe meunandum mak. Meutanyong bak Allah, meupeugah bak Allah, meuharab bak Allah. Tiba-tiba mak, ikeue Teungku Junaidi, kana nyang nama jih boh kayée, kana nyang nama jih Eungkôt sie, kana nyang nama jih bulkat, kana bu mak. Lôn tanyong bak Allah, "Ya Allah, atra pane nyoe ya Allah?" Neujaweueb su mak, "Nyoe atra gata meuseudeukah jameun lam donya." Maka meunyoe ureuëng-ureuëng hana meuseudeukah, lakée meuáh, hana meurumpok sapeue singoh uroe akhirat. Tameulakée bak Allah, beuleu-leu tameuseudeukah, beuleu-leu tajok khanduri keu mulod, dan beuleu-leu nak geupajoh di ureuëng lingka. Karena ureuëng Aceh, ureuëng paleng kuat tiga raya peugét mo. Mak, na mulod nyang paleng rayeuk selain mulod Aceh? Hai, jaweueb, na mulod nyang paleng rayeuk selain mulod Aceh? Mulod nyang paleng rayeuk, Teungku. Lôn ka meujak-jak rata sagoe, Teungku. Mulod nyang paleng mewah, mulod nyang paleng rayeuk adalah mulod di nanggroe Aceh Darussalam. Maka ureuëng Aceh kaya-kaya, maka ureuëng Aceh makmu-makmu, ureuëng Aceh bahagia-bahagia. Pakon? Karena ureuëng Aceh ureuëng nyang paleng cinta kepada Nabi Muhammad. Man soe Nabi Muhammad nyan, mak? Sehingga Nabi Muhammad nyan taperingati sabe-sabe. Padahai geutanyoe ka meupisah ngon Nabi Muhammad 1444 thon nyang silam. Hantom takalon Nabi, hantom tadeungoe su Nabi. Tapi uroe nyoe, apabila dikheun nan Nabi, ibeudôh bulée. Pakon? Karena tanyoe meuhubungan batin ngon Nabi Muhammad. Neumak. Nabi Muhammad tinggai di kota Mekah. Dek, jaweueb. Bék bunoe ka meulagu that carông. Ayah Nabi soe nan? Peue Abdul Muthalib pih ka? Na nyang kheun Abu Laôt lom. Ayah Nabi soe nan? Mak neudeungoe, paleng kureueng carông droe-droe. Mak Nabi soe nan? Siti Ami. Kakek Nabi soe nan? Abdul Muthalib. Paman Nabi soe nan? Abu La. Nek Nabi soe nan? Nyan nek ka. Nek Nabi nan Fati. Bang, bék udeb lampu jeuet. Seulala. Nya, taeu keunan, mé eu laén deh. Lé ureueng inong tari-tari keudeh. Ban taeu keunan brok aju. Nya, di ureueng agam beda. Taeu keunan. Hana tari, watée pakai lampu, brat lom. Brat hana tari. Hai ka keunan lampu, ka jeulaih aju. Mak, Abdullah sidroe aneuk muda nyang udeb di kota Mekah. Nyoe lôn jaweueb peurtanyaan, mak. Sabab bak YouTube na ustaz nyang peugah bak YouTube, lôn pernah lôn deungoe, na sidroe ustaz nyang peugah ayah Nabi, mak Nabi lam neuraka. Na pernah lôn deungoe. Neukalon Teungku, man putra agama ureueng nyan Teungku. Agama ureueng nyan geuikot agama Nabi Ibrahim. Ureueng Abdullah, Abdullah hantom geuseumah patong. Aminah hantom geuseumah patong. Maka Abdullah, ayah Nabi, mak Nabi Aminah, teutap lam syuru. Abdullah ganteng that, mak. Lakée meu'ah. Dub soe na? Kon dub Teungku Imum. Abdullah ganteng mak, pakon Nabi Muhammad na bak Abdullah. Meunyoe Teungku Khairil Anwar ganteng bacut. Di sampéng Teungku Khairil Anwar, Jiôh sang. Abdullah Teungku, nur Nabi Muhammad na bak Abdullah. Pulang ureueng Arab. Mak, adék-adék lôn kah na galak keu artis Korea? Ikei aneuk-aneuk muda lewat nyoe watée galak keu artis Korea lucu, wah. Di artis Korea ci neukalon, mak. Lee Min Ho, Park Chu Kong. Aci neukalon, mak. Pijut. Aneuk dara Aceh pungo keu artis Korea tu. Muka putéh, boh beudak, ureueng pijut, ôk teuplah punggong. Aci neukalon, mak. Artis Korea. Alheuh nyan aneuk agam meujogét-jogét lagée inong. Nyan model galak aneuk jinoe. Aneuk tanyoe watée kalon artis Korea bak artis. Watée kalon artis Korea sansai kalon peue mak. Ikah gohlom pernah meurumpok ngon Nabi Muhammad, gohlom pernah meurumpok ngon ayah Nabi Muhammad, bahkan kah gohlom pernah meurumpok ngon ureueng Arab. Nyoe lakée meu'ah. Lôn 2021 jak u Arab. Masya Allah ureueng Arab. Awak Arab watée nyan ipakék cadar. Awak Arab watée ipakék cadar lakée meu'ah, meunoe meujungkat cadar. Beda awak Aceh watée pakai masker tu. Watée awak Aceh pakai masker rata tu. Hana meupat idong. Awak agam Arab tu, boh idong lagée boh idong Pak Geuchik. Ureuëng raya panyang, meubulée dada, masya Allah, bak jaroe bulée, ureuëng raya, watée talewat di sampéng maméh keudeh. Ilong mak sampai bék ilée ureuëng inong mak. Ilong sigoe-goe watée kujak ngon bunda ideh i Arab, kuteumé kalon cit ureuëng inong watée hana bunda. Watée teungoh teubiet-teubiet dari masjid kudeungoe, ilong pura-pura kupreh bunda, pura-pura mak. Asai lewat awak inong Arab kukalon keupap meunyetek tari keudeh. Kubandeng-bandeng teuma ngon peurumoh lôn. Ku-eu lé awak Arab, oh, subhanallah, subhanallah. Watée ku-eu awak Arab, ku-eu peurumoh lôn, innalillahi, ya Allah. Watée ta-eu peurumoh geutanyoe mak tabandeng awak Arab hana meupat. Awak agam pih meunan mak. Maka lôn yakin Nabi Muhammad cukup tari. Ureuëng Arab pih cukup tari-tari. Di awak inong pih cukup manyang-manyang. Panyang, linut, badan meuasoe. Watée takalon awaknyan seperti kita melihat Fatimah, seperti kita melihat Khadijah. Nyoe bék keu artis Korea galak. Di kah na galak keu Raffi Ahmad. Ka turi Raffi Ahmad? Ka turi Lesti Kejora? Ka turi? Na tom ka kalon Lesti Kejora? Insya Allah. Na tom ka kalon Rizky Billar? Nyang peureulée nyan galak, awaknyan gohlom pernah meurumpok ngon Nabi Muhammad, manusia nyang paleng tari Nabi Muhammad. Abdullah cukup ganteng, maka Abdullah watée geujak keu ramé ureuëng hôi. Abdullah! Abdullah! Ureuëng asai geukalon Abdullah mantong geukhém, heh. Lagée ureuëng inong lôn duek inan meunoe kalon ateueh lôn. Karab lagée Abdullah cit. Na nyang kheun, alah nyang kheun ureuëng tuha, peue kheun ureuëng tuha, lôn peudeungoe lôn, lôn pura-pura na kudeungoe. Na ureuëng tuha nyang kheun meunoe, kok mamèh teungku nyan. Aléh lôn, aléh Teungku Khairil Anwar, sang ha mungken keunan. Sabab ilôn lôn duek ngon Teungku Khairil Anwar, sang ha mungken gobnyan pasti lôn. Nyoe ku ureuëng tuha ku, kok mamèh teungku nyan. Geupeugah babah ngon kok mamèh teungku nyan. Mak Abdullah tari keuhai dong. Abdullah. Abdullah. Asai ka lheueh geukalon tiga mantong Abdullah ka jeuet mak. Geuteupeue di Abdul Muthalib. Geukheun bak Abu Lahab. Lahab. Nyoe kayak lé. Ka kalon adék kah siat, nyoe asai ijak u pasai, ijak keunoe, ijak keudeh, seb ramé ureuëng hôi adék kah. Makiban ya. Kah na tugaih Lahab siat, ka mita saboh peurumoh sidroe ureuëng inong nyang cocok keu adék kah. Kah keu katuri di awak Arab, keu katuri di ureuëng-ureuëng sekitar nyoe. Ka mita nyang bék ceubeueh, ka mita nyang tari, ka mita nyang mamèh, ka mita nyang gét akhlak, ka mita nyang gét sopan santun, bajée beusopan, pokok jih bék ka mita aneuk inong, aneuk inong sembarangan. Gét ayah. Meunyoe keu Abdullah ayah, bah lôn mita ayah. Mak, tiep uroe Abu Lahab jak mita peurumoh. Iteupeue di ureuëng inong, ureuëng inong hinan Abu Lahab jak mita peurumoh keu Abdullah. Ihôi Lahab, "Lahab, Lahab, ngon lôn mantong adék kah. Bék, kon duduek kah. Lahab, keu lôn mantong adék kah. Bék, hana seupadan ngon kah. Kah bék ka adék keu lôn, keu lôn." Keu kah, ka jak keudeh han kutem ke. Keu adék kah lôn kutem. Seb ramé mak. Dan ureuëng asai trok Abu Lahab. Jak peugah bak Abu Lahab, "Abu Lahab, keu lôn mantong adék droeneuh, keu lôn mantong. Adék droeneuh kubi persen." Sampai meunan mak. Tapi Abu Lahab teutap geumita ureuëng inong nyang tari. Teungoh geuék kuda Abu Lahab mak. Gak seutôt-seutôt ureuëng inong. Geukalon teuk sidroe ureuëng inong mak. Watée geukalon Abu Lahab geuplueng mak. Pum, geuplueng. Geuhôi Abu Lahab. "Eh, inong, kadang ilée. Oh!" Hana kalon-kalon likot mak. Geuplueng aju ureuëng inong nyan mak. Geuikot di Abu Lahab, trok u rumoh geutok-tok pintoe. Geubuka pintoe di sidroe ureuëng agam. Bunoe nyang plueng inong agam, pakon nyang buka pintoe agam? Soe nyang tamong u rumoh bunoe, Pak? Aneuk lôn. Soe nan? Siti Aminah. Pakon? Lôn Lahab, Pak. Aneuk Abdul Muthalib. Lôn nak mita peurumoh keu adék lôn Abdullah. Na lôn deungoe. Mat ék cocok dua tapeukawen, Pak. Hom, tatanyong bak droe lé. Geuteubiet di Aminah, mak. Watée geuhôi bu ayah Aminah, geuduek Aminah, mak. Di Abu Lahab watée geukalon keucantikan daripada Aminah, mak, meunoe, kan? Teubiet su Abu Lahab. Baru pertama aku melihat gadis secantik kamu, berparas melati di sanggul jelita, berparas melati di sanggul jelita. Di Aminah teuduek, di Abu Lahab teugeukheun lom. Oh Aminah, oh Aminah, gadis negeri Arab, cantik lagoina. Nyan keu Lahab kheun, keu kheun, mak. Bèk na peugah di Abu Lahab meunan kheun, oh my God, mak. Geutanyong bak Aminah, mak. Aminah, lôn na sidroe adék agam lôn nak peukawen ngon gata jeuet. Soe adék gata? Abdullah. Oh, Abdullah nyan. Ilôn nyan Abdullah kutem. Meunyoe ngon lôn,